Darlleniad o'r Efengyl Mathew, pennod 27, adnodau 1 i 54. Yn gynnar iawn yn y bore, dyma'r holl brif offeiriad a'r arweinwyr Iddewig eraill yn penderfynu fod rhaid i Iesu gael ei ddedfrydu i farwolaeth. Felly dyma nhw'n rhwymo a'i drosglwyddo i Pilat, y llywodraethwr. Pan sylweddolodd Judas y bradwr fod Iesu yn mynd i gael ei ddeinyddio, roedd yn edifar am beth wnaeth e. Aeth ar 30 darn arian yn ôl i prif offeiriad a'r arweinwr. Dwi wedi pechu, meddai. Dwi wedi bradychu dyn cwbl ddieog. Does dim ots ganddo ni, meddan nhw, dy gyfrifoldeb di di hynny. Felly, dyma Judas yn taflu'r arian ar lawr y deml a mynd allan a'i chrogi ei hun. Dyma'r prif offeiriad yn codi'r darnau arian. Allwn ni ddim rhoi'r arian yma yn rhosorfa'r deml. Mae'n erbyn y gyfraith i dderbyn arian gafodd ei dalu am ladd rhywun. Felly dyma nhw'n cytuno i defnyddio'r arian i brynu maes y crochennydd fel mynwent, i gladdu pobl oedd ddim yn iddewon. A dyna pam mae maes y gwaed ydy'r enw arno hyd heddiw. A dyna sut daeth geiriau'r proffwyd Jeremia yn wir. Dyma nhw'n cymryd y 30 darn arian, dyna oedd ei werth yng ngolwg pobl Israel, a phrynu maes y crochennydd, fel yr oedd yr arglwydd wedi dweud. Yn y cyfamser, roedd Iesu'n sefyll ei brawf o flaen llywodraethwyr Rhufeinig. Dyma Pilat yn dweud wrtho, felly, ti ydy'r brenin yr Iddewon, ie? Ti sy'n dweud, atebodd Iesu. Ond pan oedd y prif offeiriad a'r arweinwyr yn cyflwyno eu hachos yn ei erbyn, roedd Iesu'n gwrthod ateb. A dyma Pilat yn gofyn iddo, wyt ti ddim yn clywed y cyhuddiadau yma sydd ganddyn nhw yn dy erbyn di? Ond wnaeth Iesu ddim ateb hyd yn oedd y cyhuddiad. Doedd y peth yn gwneud dim sens i llywodraethwr. Adeg y Pasg yr oedd hi'n arferiad gan y llywodraethwr i rhyddhau un carchoror, un oedd y dyrfa yn ei ddewis. Roedd un carchoror roedd bawb yn gwybod amdano, dyn o dan enw Barabas. Felly, pan oedd dyrfa wedi ymgasglu, dyma Pilat yn gofyn iddyn nhw, pa un o'r ddau ydych chi am i mi ollwn yn rhydd? Barabas neu Iesu, yr un sy'n cael ei alw y Meseia? Roedd yn gwybod yn iawn ei bod wedi arestio Iesu am ei bod yn genus ohono. Roedd Pilat yno neistedd yn y sedd y barnwr pan ddaeth neges iddo oddi wrth ei wraig. Mae'r dyn yna yn ddieog, paid gwneud un byd iddo, ceisi hunllef ofnadwy amdano neithiwr. Ond roedd y prif offeiriad a'r arweinwyr Iddewig wedi bod yn perswadio'r dyrfa i ofyn am rhyddhau Barabas, mwyn gwneud yn siŵr fod Iesu yn cael ei ddienyddio. Gofynodd y llywodraethwr eto, pa un o'r ddau yma ydych chi eisiau mi rhyddhau? Dyma nhw'n ateb, Barabas. Felly, beth dwi am i wneud gyda'r Iesu yma sy'n cael ei alw y Meseia? Dyma nhw i gyd yn gweiddi, ei groesoelio. Pam, medda Pilat, beth mae e wedi wneud o'i le? Ond dyma nhw'n dechrau gweiddi yn uwch, croesoelia fe. Dyma Pilat yn gweld fod na ddim pwynt cario ymlaen am fod y dyrfa yn dechrau cynhyrfu. Felly galwodd am ddŵr a golchi ei ddwylo o flaen bawb. Dim fi sy'n gyfrifol am lladd y dyn yma, meddai. Chi sy'n gyfrifol. Dyma'r pobl yn atab gyda'n gilydd. Iawn, ni fydd yn gyfrifol am y peth, ni a'n plant. Felly dyma Pilat yn rhyddhau Barabas iddyn nhw. Wedyn gorchmynnodd fod Iesu yn cael ei chwipio ac yna ei ddedfrydu i gael ei groeshoelio.
Dyma filwyr Rhufeinig yn mynd â Iesu i'r palas, pen cadlys y llywodraethwr, a galw'r holl ffeintiau i gasglu o'i gwmpas. Dyma nhw'n tynnu ei ddillad a rhoi clogyn ysgarled amdano. Plethu draen i wneud coron i'w rhoi ar ei ben. Rhoi gwialen yn ei law dde a ffenilio o flaen ac gwneud hwyl am ei ben. Eich mawr hydy, brenin yr Iddewon, meddan nhw. Roedden nhw'n poeri arno ac yn ei daro ar ei ben dro ar ôl tro gyda'r wialen. Pan oedden nhw wedi blino cael sports, dyma nhw'n tynnu'r clogyn oddi arno a gwisgo yn ei ddillad ei hun unwaith eto. Wedyn dyma nhw yn ei arwain allan i gael ei groeshoelio. Ar ei ffordd allan, daeth dyn o Sairien o'r enw Simon i'w cyfarfod, a dyma'r milwyr yn ei orfodi i gario groes Iesu. Ar ôl cyrraedd y lle sy'n cael ei alw yn Golgotha, sef lle y benglog, dyma nhw'n cynnig diod o win wedi gymysgu gyda chyffyrdd chwerw Iesu, ond ar ôl ei flasu, gwrthododd Iesu ei yfed. Ar ôl ei hoelio ar y groes, dyma nhw'n gamplio i weld pwy fydda'n cael ei ddillad. Wedyn, dyma nhw'n eistedd i lawr i gadw golwg arno. Roedd arwydd uwch ei ben yn dweud beth oedd y cyhuddiad yn ei erbyn. Dyma Iesu, brenin yr Iddewon. Cafodd 2 leidr ei groesoelio yr un pryd, un bob ochr iddo. Roedd y bobl oedd yn pasio heibio yn gwneud sbort am ei ben ac yn hirddio ein llibion ato. Felly, ti sy'n mynd i ddinistrio'r deml a'i hadeiladu eto fewn 3 diwrnod. Tir dyn dy flaen, achub dy hun, tir di lawr o'r groes na os na ti ydi mab Duw go iawn. Roedd y prif offeiriad a'r arbenigwyr yn y gyfraith a'r arweinwyr Iddewig eraill yno hefyd yn cael sbort ymhlith ei gilydd. Roedd yn achub bobl eraill meddan nhw, ond ydy ddim gallu achub ei hun. Beth am i ni i weld yn dod i lawr oddi ar y groes yna? Os mae'n brenin Israel ydy gnawn ni gredu wedyn. Mae'n dweud ei fod yn trystio Duw. Gadewch i ni weld Duw yn ei achub Ond nid oedd e'n dweud ei fod yn fab Duw. Roedd hyd yn oed y lladron cafodd ei groeshoelio gydag yn ei sarhau a'i enllibio. O ganol y dydd hyd 3 o'r gloch yn y prynhawn, aeth yn hollol dywyll trwy'r wlad i gyd. Yna am 3 o'r gloch gweiddodd Iesu'n uchel, Eli, Eli, lima sabachthani, sy'n golygu, fy niw, pam wyt ti wedi troi dy gefn arnai? Pan glywodd rhai o'r bobl oedd yn sefyll yno hyn, meddan nhw, mae'n galw ar y proffwyd Elias am help. Dyma un ohonyn nhw'n rhedag ar unwaith i nôl ysbwng, a'i drochi mewn gwir sur had. Yna fe gododd ar flaen ffon i'w gynnig Iesu i'w yfed. Ond dyma'r lleill yn dweud, gad llonydd iddo, i ni cael gweld os daw Elias i'w achub. Yna ar ôl gweiddi'n uchel eto, dyma Iesu yn marw. Dyna'n union pryd wnaeth y llen oedd yn hongian ar y deml rhwygo yn ei hanner o'r top i'r gwylod. Roedd y ddeiar yn crynu a'r creigiau yn hollti, a chafodd beddau ei hagor. Ar ôl i Iesu ddod yn ôl yn dduw, cododd cyrff llawer iawn o bobl dduwiol allan o'r beddau a mynd i mewn i Jerusalem, yr ddinas sanctaidd, a gwelodd llawer iawn o bobl nhw. Dyma'r ddeiargryn a phopeth arall ddigwyddodd yn dychryn y capten Rhufeinig a'i filwyr oedd wedi bod yn cadw golwg ar Iesu. Gweiddodd, mab Duw oedd y dyn yma reit siŵr.